Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammod Taiyub, ARB News, Australia ttún. Aziya 27 tarík, 11 mac, 2019-or hóbor. Onora beggúne hoi faróne, Bangladec Kutupalong refugee camp or mazé ziín niki furana refugee asé, age yar age ziín niki 93, 78, zedún niki refugee ókkol yar age aiccíl, tarár bútore harhána ki solodde? One ARB News ottún yar age le fúnile fúnit faro, kiyólla ARB News e hár ekkán cizoré detail or sáte nizor koume buzé de zubanor mazé zankari de. Bangladec Rohingya refugee camp Kutupalong or mazé. Kutupalong or mazé Rohingyalla buli chairman bonibolla maiyafuain, morotfuain, bura manúic ar hoiccafuain beggún de asé búth or mazé tíaiyé. Iín hono Bangladecor mazé MP r búth odde no, hono chairman or búth odde no, hono razar búth odde no. Ziín niki onora dekór, iín de asé Bangladec Kutupalong refugee camp or mazé Rohingyar uore ham goríbolla, Rohingyalla bába zinda goríbolla, Rohingyar hotá duniyare fúnaibolla, Rohingyar hotá Bangladec sorkare fúnaibolla buli refugee torfóttun Kutupalong camp or mazé maiyafuain morotfuain beggún election or mazé tíaiyé. Ekkeda añcé de hotá. Duniyaye dekíle añcibó, tuñíyo añciba. Hoçé loiyó hákor tolong, hoçé loiyó fún. Dec sára añára de asé, arekkán decor mazé de asé, ízorot óiyoré añárar koum musáfer goródde héçe. Temporary ekkán zagar mazé musáfer goródde héçe, taráttun bút loiyoré, election loiyoré ham goríbolla duwa de. Toi duniyaye zodi iín deké de óite gile, dekíle añcibó, kiyá? Koum iín de Bormar de no, iín de Bangladecor héen hoibó. Kiyólla héen hoibó de? Itaráttun Bormar zaibar honó ekkán torika nái, Bormar ekkán honó system nái. Itará ziyór mazé táke, híyór mazé dohól goríbolla buli kucíc goré. Héen hoiyóre duniyaye ekkán bába zinda goríbo. Yián Bangladec refugee camp or mazé Rohingyalla ham gorédde ar fura duniyar mazé leader ókkol asé de, beggúnottún yiánor sombonde báfi faron sa ar buzí faron sa. Yián ekkán master plan naki Bangladecor hókumotor naki Bormar government or, yián buzí faron nar muckil asé. Mogor zetará bút or mazé tíyar, iín saite de asé bála dóil lager, mogor yiánor zoriya koumor uore ekkán beci dhoóñr boro gozob foille forit fare, hálate héndilla dahá zar. Bormar bútore Butidong elakar mazé de asé, yar age 2017-or mazé ziín niki mosóit modorasa báñgi felaiyé, hókumote fura de felaiyé, héntu hodún mosóit modorasa baníbolla buli hókumotor torfóttun order aiccé, ziín niki onora screen or mazé ekkón dekór. Mosóit bañdír mogor decítta or faizattún honókkada economy no tónor zoriya mosóit eddókor mazé tíai giyé goi. Zodi baár decor mazé asé de Rohingya, tará zodi modot fadde óite gile ar mosóit modorasa ganoré cúndor gorí ar aramor sáte siment loiyóre baní faribó buli hoi maldar murubbi ókkole ARB News or mazé message foóñsar. Ar ARB Rohingya News or responsibility koumore yián gán zankari don. Tuñí añí zedún foicá hóssa gorír, iín kessú no tákibo. Zodi uggúa duwá thiañ zodi mosóit modorasalla zodi doi di faro de óite gile, Allar rastar mazé iín beta aibó de, ar iínor zoriya Allar rahámot nizor koumor uore aibó de, yián beggúnottún buzí fara foribó. Zennán niki de asé boro fáisala óibo Rohingyar babote. ICJ Human Right or Court or mazé, ICJ Human Right or Court or mazé zennán niki Rohingyalla buli fáisala óibo, yián Rohingyar itihasor mazé sobse boro fáisala óibo. Dhoilla bodhoilla YouTube e hoór, dhoilla bodhoilla news e hoór, mogor asóli ki nilibó de yián kiyé hoi no fare. Fáisala goríbou de 10 tarík Disembor. Rizal nela dibou de 12 tarík Disemboror mazé. 12 tarík Disemboror mazé kiliyar gorí yián buzí fariyum de ken, náki Rohingyar kes imtihanor mazé náki fas óiye, náki fel giyé. Eçé bútore honó kessú hoón ar diskas gorón, iín de asé bebuniyad óibo. Zodi goródde óite gile Rohingyalla buli borbad óibo, ar Rohingyar kesor uore agat ókkol foribó. Nogorí zodi nizam mare zodi fúni táidde óite gile kuthor fáisala aiyé fán, tar babote buzí fariyum de ken, koumolla duniyaiye ki báffe ar ki no báfe. Tuñí aññí zodi de asé bola zuri gorí zodi post gorí zodi noiya hotare zodi banaiyóre zodi Facebook, YouTube ot ma tuli didde óite gile koumolla ekkán dhoóñr luksán ailé ait fare. Hédinna uggúa de asé añárar Rohingya bái Malaysiattún de asé ekkán message foóñsaiye añárare. Ziyánor mazé híbaye hoódde, dili hóbor kalla no far, or hóbor añára didde hín ARB Rohingya Newsottún nokol aiyér. Yián ekkán híbar ekkán hotá, ar híbar hotá añárattún fúna foribó, mogor híbare aziya newsor zoriya zankari diyum. Ehón añára hóbor híinore no tulí de uánolla koume honó ekkán musibotor mazé aibó buli. Ehón añára honó ekkán koumore ekzonore ekzone attack goijjé, maramari goijjé, dóijje, haijjé, íinor sombonde Disemboror 12 tarík foijjonto honó ekkán añára news no goríyum. Kiyólla no goríyum de, zodi añára gorídde óite gile híyan Bormar hókumote sobut, Bormar hókumotore sobut di ehón ói zaibói, ar Rohingyar kes de asé muúmikká no zaibó. Oinno zone goríle gorók, añára no goríyum, ar tuñíyo no goijjó, zodi faródde óite gile. Ar zedún niki de asé añárar ARB News fúnodde asé, ar fúnaibolla kucíc goródde asé, lidar ókkol asé, o juan bóinain, maa baf ókkol asé, tarár hañsé ARB Newsor torfóttun beca beci cúkuriya. Onora zate subscribe goró, subscribe goródde óite gile one 12 taríkor mazé ICJ courtottún Rohingyar babote ziyán hoiyé híyan Rohingya zubanor mazé kiliyaror sáte one fúni faribá, o tuáñttún kúci yó lagibó. Tólla buli añára sob somoi hoói de, subscribe goró, o subscribe no gorí gorí no táikko. O abar beca beci cúkuriya, hóbor ore diyan diyóre fúinno de yiánor mazé aññí onorar bái Muhammad Tayyub, ARB News, New South Wales, Sydney, Australia ttún.